Kơkuh bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo wai lăng abih bang ƀing ta. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, wơ̆t hăng kơkuh kơ ƀing djru bruă, ƀing tha čang yang, plei Khưn dih, rai hrŏm hơbĭt hăng pô pơtô kơ ama Pơki, ñu rai ngui sang Ơi Adai ƀing ta. Wơ̆t anai, kơkuh kơ abih bang tha čang yang, laih kơkuh kơ abih bang ƀing ngă bruă mơ̆ng čơđai truh kơ tha hrăl, tha rơma, wơ̆t hăng djru bruă đah mơi. Kơkuh kơ ƀing tơpul adoh, wơ̆t hăng ƀing pĕ bruă, laih anŭn kuai rup. Laih kơkuh abih bang djru ƀing ta, pơgop hơbĭt hơ̆k mơak amăng guah anai. Ră anai ƀing ta nao tơlơi kơkuh pơpŭ, ƀing ta pŏk mơ̆ng adoh mrô 14. Ta adoh dua jơlan, laih jơlan klâo ta kơkuh dơ̆ng. Ta adoh tŏ tui. Yang Ơi Adai, tơdah kâo lăng abih bang tơngan Ih ngă, sĭt yom pơphan ring ta. Kâo ƀu ƀing tŭ, kâo mơ̆ laĭ krơm đah păng tai, lŏn anai, ƀing lŏn pơrơđah pơrơđah. Ngă kâo dŏ tơm ni Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô prŏng, pô mơyang biă mă. Ngă kâo dŏ tơm ni Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô prŏng, pô mơyang biă mă. Tơdah kâo mĭn, Ơi Adai ƀu hơơi ană Ñu, pơkiaŏ Ñu djai, jing gleh kơ kâo thâo hluh. Pơkiaŏ pơkăl, Ñu glăm tơlơi krao kâo hăng Ñu ƀu dra djai, glăm hĭ tơlơi soh kâo. Ngă kâo dŏ tơm ni Ơi Adai pô pơklaih. gŭp ñu đaŏ. Bơnah 284. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn čơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntô Pilat, arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrkal, Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă, mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih, kâo đaŏ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta sa ai rơkâo kơ pô pơtô Ama Rơki đĭ mơnăp iâu laĭ pŏk jơnum čang Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing ta. Ƀing ta kơp hrŏm hơbĭt kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Kơkuh kơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi Pô dŏ hăng adai adih. Khua Yang Pô dưi kơtang, Khua Yang Pô nơ̆ng ten. Ih jing Khua Yang Pô dŏ nanao hlŏng lar. Ih brơi yang hrơi pơčrang pơngač jơlan gơmơi rơbat. Ih brơi ia hlim ia hơjan kiăng kơ gơmơi mă bruă ƀơi lŏn tơnah anai. Ih hrih pơjing abih bang hlô mơnơ̆ng, rŏng ruač, kyâo tâo, rơ̆k tŏk, laih anŭn abih bang dram gơnam amăng lŏn tơnah anai. Brơi kơ ană mơnuih gơmơi, kiăng kơ ană mơnuih gơmơi dưi tŭ mă laih anŭn hơdip hiam klă. Hloh kơ anŭn dơ̆ng, tơdang ană mơnuih gơmơi ataih mơ̆ng Ih, lê̆ hĭ amăng tơlơi soh, laih anŭn ƀu thâo jĕ giăm Ih dơ̆ng tah. Yua kơ tơlơi soh ană mơnuih gơmơi, Ih hmâo brơi laih Ană Ih jing Khua Yang Yêsu Krist trŭn ƀơi anih lŏn tơnah anai, kiăng kơ song mă tơlơi soh gơmơi, kiăng kơ hlơi đaŏ kơ Ană anŭn dưi hmâo tơlơi pơklaih, tŭ mă tơlơi pap brơi tơlơi soh, laih anŭn hmâo tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Kiăng kơ ƀing gơmơi ƀu jing ƀing mơnuih tuai, laih anŭn ƀing đih đŏm dơ̆ng tah, samơ̆ jing ƀing ană plei pla lŏm hơbĭt hăng ƀing rơgoh hiam, laih anŭn jing ƀing mơnuih amăng sang anŏ Ơi Adai. Jing kơnung djuai Ơi Adai ruah mă, jing ƀing khua ngă yang kơ pơtao, jing sa kơnung djuai rơgoh hiam, jing ƀing ană plei pla lŏm kơ Ơi Adai pô. Ơ Khua Yang, hrơi anai jing hrơi Sabat, jing sa hrơi yom pơphan hiam klă biă mă, ană bă Ih, phung djuai đaŏ Ih, tơ̆ng krah phung sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, kiăng akŏ pơjing tơlơi pơjơnum mơguah anai ơ Ama. Blung hlâo gơmơi či blung nao tơlơi kơkuh pơpŭ anai. Rơkâo Ih pô dŏ hơbĭt mơ̆n pô wai lăng tat gai dră. Ih pô dŏ hơbĭt amăng tơlơi pơmĭn, amăng pran jua bah jơlah ñu kiăng kơ atăt čông tơlơi wai lăng hiam klă. Ih dŏ hơbĭt mơ̆n hơdôm tơpul adoh, hmâo tơpul čơđai, hmâo tơpul hlăk ai, hmâo tơpul tha hral. Wơ̆t kơ tơpul pĕ gông brŏ kiăng kơ abih bang pŭ yom anăn Ih ơ Khua Yang ah. Ih dŏ hơbĭt mơ̆n, mơnit mông gơmơi či hmư̆ boh pơhiăp Ih ơ Khua Yang. Kiăng kơ boh pơhiăp Ih anŭn mơ̆n ơ Ama, prŏng tui tơlơi đaŏ gơmơi, hluh Ih lu hloh dơ̆ng. Mông anai ơ Khua Yang, gơmơi či nao mông kơkuh pơpŭ anai. Rơkâo Ih pô dŏ hơbĭt gơmơi, wai lăng gơmơi, mơ̆ng mơnit mông blung hlâo truh pơ đŭt. Laih anŭn mơ̆ng amăng lăm pran jua gơmơi, hơget hmâo tơlơi rŭng răng, truh kơ hơñiao, hơget tơlơi yang sat kiăng ngă prŭng prăng rŭng răng gơmơi. Rơkâo Ih pô djru gơmơi, kiăng gơmơi thâo prăp pre, prăp met pran jua tơlơi hơdip gơmơi, kơkuh pơpŭ kơ Ih hăng tơlơi hiam klă. Gơmơi jao abih bang mơnit mông gơmơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, amăng plă tơngan tơlơi dưi mơyang Ih wai lăng. Gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rĭm čô ƀing ta, ta đaŏ Ơi Adai, ta čang rơmang tơlơi đaŏ ƀing ta, hmâo tơlơi kơjăp nao pơ anăp. Bruă ƀing ta kiăng kơ đĭ nao pơ anăp mơ̆n. Ră anai ƀing ta pŏk mơ̆ng adoh, adoh hrŏm hơbĭt mrô 137, Kâo đĭ nanao. Tŏ tui ƀing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt, ƀing hlăk ai, hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô 407, ba nao kơ pô Gôlgôtha. ta bơni Ơi Adai, mơ̆ng djru kơ hlăk ai hlăk rah, yơh lĕ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai. Tŏ tơdơ̆ng ƀing ta ăt hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt ƀing ană bă ană čô ƀing ta, ƀing čơđai prŏng. Yơh lĕ tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai. Mrô 97, Triu Anet. ƀing čơđai prŏng. Ră anai tŏ tui dơ̆ng ƀing ta hơ̆k mơak, ƀing čô ta dơ̆ng, ƀing čơđai anet, ƀing ană čô ta. Kâo ƀing čơđai anet. Mrô adoh, mrô 237. Triu anet. Ñu hrup hăng čơđai prŏng plei mơ̆n kơ ñu. ta bơni kơ ƀing čơđai anet, hmâo pran jua pơyơr adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tŏ tơdơ̆ng ƀing ta dŏp pơplih anai rai mrô 25. Mrô 25. Bơnah 309. Akŏ ñu rơnŭk rơnua yua kơ đaŏ sĭt. Yua kơ abih ƀing hlơi tŭ ư Yang Bơngăt Ơi Adai dui ba, gơñu anŭn jing ƀing ană Ơi Adai. Yang Bơngăt Hiam Ñu pô pơsĭt hrŏm amăng bơngăt jua ƀing ta kơ tơlơi ta jing ană tơčô Ơi Adai. Yua kơ kâo dŏ yap tơlơi ruă nuă ta gir tŭ ră anai ƀu lăp kloh hnoh ôh, pơkơnăl hăng tơlơi ang yang Ơi Adai či pơrơđah brơi kơ ta tơdơi. Tui anŭn hơget ta či laĭ dơ̆ng? Tơdah Ơi Adai dŏ gah ta, hlơi pô dưi ngă glaĭ kơ ta dơ̆ng? Hlơi pô dưi pơkah hĭ ta mơ̆ng tơlơi Ơi Adai khăp? Djơ̆ mơ̆ tơlơi răm ruă, tơlơi tơnap tap, tơlơi arăng tŭ juă, tơlơi rơpa mơhao, tơlơi ƀun rin ƀôdah tơlơi huĭ hyưt ƀôdah tơlơi djai? Yua kơ kâo thâo sĭt ƀu hmâo tơlơi hơget dưi pơčơlah hĭ ta mơ̆ng tơlơi Ơi Adai khăp amăng Krist Yêsu, jing Khua Yang ƀing ta. Tơlơi djai ƀôdah tơlơi hơdip kŏn dưi pơčơlah lơi ƀing ling jang ƀôdah ƀing khua mua adai rơngit, bruă mơnuă rơgao laih ƀôdah bruă mơnuă amra čruh ƀôdah tơlơi dưi kơtang ăt kŏn dưi lơi. Amăng hră Rôm črăn 8, jơlan 14 truh 18, jơlan 28, 31, 32, 34, 37, 39. Čih ră rơđah đong kơ tơlơi rơnŭk rơnua kơ đaŏ sĭt. Tŏ tui dơ̆ng ƀing ta thâo laih amăng abih bang bruă ta ngă. Ta thâo krăn Ơi Adai ñu djru ƀing ta. Đa hmâo pran jua suaih pral, đa hmâo gơnam čin kăk mơ̆ng Ơi Adai pha brơi ƀing ta, ră anai ta pioh mông mă tơlơi pơyơr kiăng kơ pơdah tơlơi khăp ta hăng Ơi Adai, rơkâo kơ pă čô mă tơlơi pơyơr. Amĭ Đan, yă Duyên, ama Ngọc, ama Khanh. Ƀing ta thâo hră Ơi Adai čih. Ơi Adai mơak mă ƀing hlơi pơyơr hăng jua hơ̆k mơak. Ơi Adai či brơi ñu lu hloh dơ̆ng, Ơi Adai brơi djŏp ñu pô lĕ rơbeh mơ̆n lu bruă hiam pơkŏn. Sa tơlơi yom ƀing ta. Anai ta pŏk mơnuih adoh, mơnuih 228. Ta adoh sa jơlan. Rơkâo kơ Ama Khanh đĭ rĭm anai. Iâu laĭ jao kơ tơlơi pơyơr. Pŭ bơni hơơč Ih, Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi pô mơyang, pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar amăng adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai pô phŭn tơlơi khăp. Ih jing Ơi Adai pô bŏ blai tơlơi pap. Ơ Ama hơi, bơni hơơč Ih biă mă, ơ Khua Yang, tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih hmâo brơi trŭn laih Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist trŭn lŏn tơnah anai, tŭ tơlơi djai, pơala brơi kơ tơlơi soh kâo wơ̆t abih bang ƀing gơmơi. Gơmơi bơni hơơč Ih biă mă, ơ Ama hơi. Mơguah anai Ama, Ih dŏ hrŏm hơbĭt, djru kơ abih bang ƀing ană bă Ih dưi rai laih amăng sang yang, pơyơr đĭ ƀơ̆ng jơlah pơhiăp gơmơi, kơkuh pơpŭ laih anŭn adoh bơni hơơč Ih, ơ Ama. Kar kaĭ mơ̆n mơguah anai, Ih dŏ hrŏm hơbĭt djru laih kơ abih bang ƀing ană bă Ih dưi hơdip amăng sang khăn jang jai lŏn tơnah anai. Ơ Khua Yang, Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih, gơmơi dưi wih wang mă bruă, dơ̆ng mơ̆ng hrơi sa laih truh kơ hrơi năm, Ih pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơyun hiam Ih Ama. Ih djru kơ abih bang rĭm čô mă bruă phara phara, ơ Ama ah. Đơđa jĕ bruă ngă hmua, đơđa ngă thơi kai nai pơtô, đơđa groh rơ̆k sơ̆k, đơđa rong bui mơnŭ. Samơ̆ ơ Khua Yang, gơñu thâo abih bang mơnơ̆ng anŭn, laih dơ̆ng abih bang bruă anŭn, leng kơ tơbiă mơ̆ng Ih pô Ama ah. Ih pha brơi ƀing gơñu, mơguah anai gơñu nao pơ anăp Ih. Gơnam Ih pô pha brơi gơñu, ơ Khua Yang, gơñu hơdơr bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang ah. Ama hơi, đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh, rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam ƀing gơñu. Đơđa pơyơr tui hăng pran jua gơñu pô hmâo laih, prăp rơmet laih, Rơkâo Ih pô tuh bơni hơơč kơ ñu kar kaĭ mơ̆n ơ Ama. Laih dơ̆ng Ama hơi, mơguah anai rơkâo Ih pô mă tŭ abih bang dram gơnam ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih. Kiăng Ih pô djru gơnam anai, Ih yua kơ ƀing djru bruă Ih, biă mă ñu đơ kơ ƀing tha sang yang, kiăng kơ dưi yua gơnam anai, kiăng kơ djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Khua Yang, kiăng ngă pơư ang anăn Ih Ama. Mông anai Ama hơi, kâo jao đĭ abih bang dram gơnam ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih ƀơi anăp Ih mơguah anai. Kâo bơni hơơč Ih mông anai, kâo iâu laĭ bơni Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui ƀing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt ƀing amĭ, ƀing ama, ƀing tha, ƀing ta, tha hrăl, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô 413. Ơ či nao. Tŏ tui hơdră ƀing ta pioh mông iâu laĭ. Ta pơplih, guah anai ta iâu laĭ abih bang ƀing ta. Ta hơdơr iâu laĭ, sa laĭ iâu laĭ ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing djru bruă, rĭm čô ta hơdơr, ƀing ding kơna wai lăng sang Ơi Adai čar tač kơnayao. Laih anŭn ƀing ding kơna wai lăng sang Ơi Adai rĭm anih amăng čar Việt Nam ta pô. Ta hơdơr iâu laĭ. Laih anŭn tơpul ƀing ding kơna git gai amăng bruă sang Ơi Adai klôm gah miền Bắc hăng miền Nam ƀing ta. Tơpul ƀing ding kơna git gai amăng bruă sang Ơi Adai, tơpul ƀing pơala rĭm kơwar. Ta hơdơr iâu laĭ. Laih dơ̆ng iâu laĭ mơ̆ng ding kơna wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ta pô. Ta thâo laih, ơi yă Misen. Laih anŭn djru bruă ñu, ama Daniel, ama Klian. Laih tŏ tui dơ̆ng ƀing ta ƀu bĭt ôh iâu laĭ kơ pô pơtô pơyơr. Kơ ñu lu bruă iâu mă, anŏ anih tơnap mơ̆n, taih mơ̆n. Ta hơdơr iâu laĭ kơ ơi Bưk, ơi Lina, laĭ ơi Tinh. Laih anŭn ta ƀu bĭt ôh iâu laĭ kơ tha sang yang amăng plei Breng ƀing ta 12 čô. Laih anŭn iâu laĭ mơ̆n ƀing tơpul git gai mơ̆ng čơđai, git gai hlăk krah, git gai hlăk ai, wơ̆t hăng git gai tha hrăl đah rơkơi, tha hrăl đah kơmơi. Ta djru iâu laĭ kiăng Ơi Adai kơjăp brơi tơlơi pơgop, djŏp mơta bruă Ơi Adai jao kiăng dưi jing jơ̆ng. Laih dơ̆ng gah rơngiao dơ̆ng ƀing ta ƀu bĭt ôh iâu laĭ kơ ƀing ruă duăm. Kâo pơđŏk klâo pŏk hră ñu brơi đĭ. Sa lĕ, iâu laĭ kơ Hơlưm plei Breng Dua. Tơlơi ruă ñu lĕ klăm kơ ñu nao khăm glaĭ pơ Đà Nẵng dih. Yua tơlơi ruă ñu. Ta hơdơr, dua lĕ, ta iâu laĭ kơ sang anŏ kơ amĭ Lưng. Amĭ Lưng ñu či nao ngui ană ñu ngă ling tơhan pơ Đăk Kơ dih. Laih anŭn ta iâu laĭ mơ̆n klâo dơ̆ng, iâu laĭ kơ sang anŏ Met In plei Breng Dua. Tơlơi ruă ñu lĕ, hmâo tơlơi ruă sỏi mŭt, tơ̆ng reh. Ñu rơkâo ƀing ta iâu laĭ kơ ƀĭ, ñu hmâo tơlơi ruă. Klâo čô anai. Gah rơngiao anai ta ƀu bĭt ôh iâu laĭ kơ bruă sang Ơi Adai ƀing ta. Kiăng kơ Ơi Adai djru, tơlơi akŏ pơjing, kơjăp, laih dơ̆ng djŏp mơta bruă ƀing ta ngă. Kiăng klă djơ̆ tui Ơi Adai kiăng, laih iâu laĭ mơ̆n đa tơdu. Iâu laĭ djru ƀing đa lĕ ƀuh tơlơi soh hmâo mơ̆n amăng sang Ơi Adai ƀing ta, ta kiăng thâo kơhmal sĭt. Ră anai hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng iâu laĭ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing ta. Gơmơi Ih hmâo yua laih, ơ Yang Mơsen. Ñu pô git gai, pô wai lăng lu bruă ñu. Kơnang kơ Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt ñu, djru ñu, gir tong ten amăng abih bang bruă Ih jao kiăng ngă pơgiŏng. Laih tŏ tui dơ̆ng Ih hmâo yua mơ̆n, kơ djru bruă ñu hrup hăng ama Daniel, ama Klian, rơkâo djru bĕ ơ Khua Yang. Kơ ñu nao djŏp anŏ anih, đa ataih đa jĕ, ră ruai, tơl pơhrăm, rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu. Djru hmâo tơlơi gơ̆m Ih pô, kiăng kơ bruă Ih jao kơ ñu, kiăng kơ ngă jing, ngă giŏng, kiăng hing ang Ih Ama ah. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru mơ̆n pô pơtô pơyơr bruă kơ ñu, lu biă mă, nao anŏ anih tơnap, đa mơak, đa ataih đa jĕ, ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru ƀing gơñu, čang hmâo tơlơi kơjăp, thâo kơnang kơ Ih amăng tơlơi hơdip gơñu, amăng bruă gơñu, ơ Khua Yang, ngă hiư̆m pă bruă gơñu, Ih jao kiăng ngă pơgiŏng hrup hăng ding kơna Ih, ơi Bưk, ơi Lina, ơi Tinh, ơ Khua Yang, rơkâo djru mơ̆n kơ abih bang ƀing ayŏng adơi amăng sang Adai, sui sa wơ̆t, ană čuă ngui rĭm anŏ anih, sa blan sa wơ̆t, đa anŏ anih ataih mơ̆n, đa anŏ anih jĕ, rơkâo Ih djru kiăng kơ abih bang bruă jao gơmơi, kiăng kơ dưi ngă pơgiŏng. Djru mơ̆n ƀing gơmơi 12 čô tha sang yang dŏ amăng sang Adai. Ih hmâo djru laih rĭm čô, jao bruă rĭm čô. Ngă hiư̆m pă bruă ƀing gơmơi hmâo tơlơi thâo hluh anai rai. Lĕ thâo luă gŭ, thâo pŭ tơdruă, lĕ ngă djŏp mơta bruă pơmơak kơ Ih. Lĕ ngă djŏp mơta bruă dưi jing sa sel, kiăng hing ang Ih, mă kơnang kơ Ih pô djru gơmơi, gơmơi ƀu dưi sa mơta hơget hơget ôh Khua Yang. Bơni kơ rơkâo djru kâo yơh, jing tha rơma, ơ Khua Yang. Lu wơ̆t tơlơi mĭn hơđơ̆ng ka kơjăp, laih dơ̆ng tơlơi hluh, tơlơi kơƀah mĭn, laih dơ̆ng ta hmâo tañ wơr, lu wơ̆t hơdơr ƀu tŭm ôh, tŭm bruă Ih jao, kâo Ih pap brơi kâo, kơjăp brơi mơnai pơnăp, ơ Khua Yang, kâo ƀu dưi sa mơta hơget, kơnang kơ Ih pô djru kâo, kiăng kơ hmâo hiam amăng tơlơi hơdip kâo, laih dơ̆ng sang anŏ, wơ̆t abih bang ƀing gơmơi ngă bruă amăng sang Adai kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru ơ Ama ah. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru mơ̆n ƀing git gai wai lăng čơđai, wai lăng hlăk krah, wai lăng hlăk ai. Kiăng hmâo pran jua kơjăp tơlơi pơgop, kơjăp tơlơi khăp tơdruă, laih hmâo tơlơi rơnŏm, tơlơi hluh anai rai amăng bruă tơlơi git gai, kiăng thâo wai lăng, thâo ring ba, tui ba tơdruă ngă lu bruă hiam, ơ Khua Yang. Ơ Ama, kâo rơkâo Ih djru mơ̆n tui hăng hmâo pơthâo laih klâo čô čih đĭ, rơkâo Ih dŏ hrŏm gơñu hrup hăng sang anŏ pĭ hmâo tơlơi ruă. Ră anai ñu ruă soi mŭt tơ̆ng reh, rơkâo Ih dŏ hrŏm gơñu. Ơ Khua Yang. Plei Breng hai anŭn, rơkâo Ih djru mơ̆n, ơ Khua Yang. Mă hlŭm, plei Breng hai ñu rơkâo đĭ, kiăng kơ djru iâu laĭ kơ ñu či nao khăm glaĭ pơ Đà Nẵng dih, rơkâo Ih dŏ hrŏm alum ñu, djru ñu nao glaĭ rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru mơ̆n kơ sang anŏ kơ amĭ Lương, ñu ră đĭ, Ñu či dơngui ană ñu ngă ling tơhan, pơ rơkâo adih, rơkâo djru jơlan ñu nao glaĭ rơnŭk rơnua, laih djru ană ñu mơ̆n čang hmâo tơlơi gir, ngă pơhmu hiam, tơdruă ling tơhan kơ ñu Khua Yang, rơkâo djru Ama. Ơ Ama, rơkâo djru mơ̆n sang Adai gơmơi pơanăp mơ̆n lu tơlơi kơ pơjing, rơkâo Ih dŏ hrŏm abih bang, kiăng kơ hmâo ha pran ha jua, pơgop ha sa, amăng tơlơi mĭn, amăng bruă mă, kiăng kơ thâo hluh anai rai, laih thâo luă gŭ, thâo pŭ tơdruă, ngă djŏp mơta bruă, pơmơak Ih, kơnang kơ Ih, pô djru gơmơi. Gơmơi ană mơnuih ƀu dưi sa mơta hơget hơget ôh Ama. Ră anai, kâo bơni hơơč Ih, kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta tơbiă. Ră anai hlâo ta hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp, ta mơak hrŏm hơbĭt guah anai hmâo ƀing ngă bruă tơlơi khưn adih. Ñu rai ngui sang Ơi Adai ƀing ta, ñu rai hrŏm hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai, Ama Wiki. Anai ƀing ta thâo, Ama Wiki anăn ñu, pô pơtô Brơh, anai ta đa ka thâo. Samơ̆ Ama Wiki ñu. Ră anai ƀing ta hơ̆k mơak, rơkâo kơ ƀing tơpul, mơ̆ng plơi khưn đĭ rai, adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mrô 125. Tha Yang yơh song mă kâo. Ƀing ta mơak kơ mă, bơni kơ ƀing ta sang yang, yua bruă, plơi khưn dih, rai ngui ƀing ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai hăng guah anai. Anai tŏ tui ƀing ta pap pre, či hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Rơkâo abih bang ƀing ta pap pre hră mơar ta, kơčih ƀing ta hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp, hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng rơkâo kơ ama Vicky pha brơi pơhiăp kơ anai. Kâo đŏk brơi jơlan phŭn ƀing ta amăng mơguah anai, ƀing ta hmâo jơlan phŭn pơ anăp anai, amăng hră Habakuk, črăn 3, jơlan 19, čih tui anai: Khua Yang Yêhôwa jing pran kơtang kâo, Ñu ngă brơi tơkai kâo hrup hăng tơkai kơtŏng, djru kâo rơbat nao amăng khul anih glông. Ƀing ta gŏp pĭt kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Bơni Ih Khua Yang, mơguah anai Ih brơi kơ kâo hmâo mơnit mông geh găl, yom pơphan hiam klă biă mă, kiăng kơ hrăm hrŏm hơbĭt boh pơhiăp Ih, tơ̆ng krah phung sang Ơi Adai Ih amăng anih plơi Breng gơmơi mông anai. Mông anai gơmơi či găn nao lăng boh pơhiăp Ih, rơkâo Yang Hiam Ih dŏ hơbĭt kâo laih abih bang gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Kâo bơni Ih, kâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Blung hlâo, kâo bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo brơi kơ ƀing ta sa hrơi Sabat, hrơi pơdơi, rơnŭk rơnua, kiăng ƀing ta pioh mông pơdơi, kiăng ƀing ta pioh mông kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai amăng hrơi mơguah tơjuh anai. Hlâo hloh abih bang, kâo ăt mơit asăp bơni kơ pô wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta, jing ơi Mơsen, wơ̆t kơ tơpul tha sang yang ƀing ta, ăt hmâo tơlơi tŭ ư, kiăng kơ jak iâu, kiăng kơ ƀing gơmơi mơ̆n hmâo mơnit mông jơnum hrŏm hơbĭt phung sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta amăng mơguah anai. Kâo kơkuh kơ tha sang yang, kơkuh kơ ƀing djuai đaŏ, met nong ayŏng amai adơi amăng anih plơi Breng ƀing ta amăng mơguah anai. Mơnit mông anai ƀing ta či lăng hrŏm hơbĭt boh pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta pŏk amăng hră Habakuk. Tơdang ƀing ta hmâo hră, ƀing ta pioh ƀơi anăp ƀing ta, ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt amăng hră Habakuk. Akŏ ñu, kâo kiăng lăng hrŏm hơbĭt ƀing ta amăng mơguah anai. Tơlơi đaŏ Habakuk. Tơlơi đaŏ Habakuk. Črăn hơdrôm hră boh hiăp Ơi Adai ƀing ta či lăng amăng črăn 3, jơlan 17 truh pơ 19, čih tui anai: Wơ̆t dah phŭn hra ƀu či čơnăt dơ̆ng ôh, đang boh kơbao ƀu mơboh dơ̆ng tah, phŭn ôliwơ ƀu hmâo boh than, đang hmua ƀu hmâo pơdai kơtor, khul triu rơngiă hĭ laih mơ̆ng war, laih anŭn ƀu hmâo khul rơmô amăng war dơ̆ng ôh. Kâo ăt hơ̆k mơak amăng Yêhôwa, kâo ăt hơ̆k kơdơ̆k amăng Ơi Adai kơ tơlơi pơklaih kâo. Khua Yang Yêhôwa jing pran kơtang kâo, Ñu ngă brơi tơkai kâo hrup hăng tơkai kơtŏng, djru kâo rơbat nao amăng khul anih glông. Hmâo sa tơlơi ră ruai kơ sa čô ƀing djuai đaŏ. Pô anai ñu khăp Ơi Adai biă mă, tơlơi đaŏ ñu kơjăp biă mă. Hmâo sa hrơi ñu hyu anih ataih, hyu anih ataih, laih anŭn ataih mơ̆ng sang anŏ ñu. Tơdang ñu dŏ pơ anih ataih anŭn yơh, ñu hmâo pơthâo, sa tơlơi pơthâo kơ sang ñu mông anai. Apui ƀơ̆ng sang ñu. Apui ƀơ̆ng sang ñu. Laih anŭn abih bang dram gơnam ñu, sang anŏ ñu, apui ƀơ̆ng abih bang. Ră anai ñu ăt hmâo tơlơi rŭng mơ̆n. Samơ̆ abih bang tơlơi mông anai ñu tŏ tơŭt pioh mông iâu laĭ, ñu hơđơ̆ng glaĭ pran jua ñu. Laih anŭn ñu čih sa pŏk hră mơit glaĭ bơnai ñu pơ sang. Tui anai: Kâo pơđur lŏm kơ ih, mơak bĕ amăng Khua Yang. Wơ̆t tơdah bưp tơlơi rŭng răng ră anai, ba bĕ abih bang ană bă ƀing ta nao pơ sang kơkuh pơpŭ anŭn, kiăng kơ kơkuh pơpŭ hrŏm hơbĭt hăng phung sang Ơi Adai, pioh mông iâu laĭ hrŏm hơbĭt. Laih anŭn tơdah hmâo đơđa hlơi ñu mơit dram gơnam ñu, pơdai ñu amăng tông ƀing ta, ră anai apui ƀơ̆ng abih laih. Kla glaĭ bĕ kơ ñu, brơi glaĭ bĕ kơ ñu. Anai jing sa tơlơi ră ruai ber đôč, samơ̆ anai jing sa tơlơi ră ruai sĭt. Ñu ƀu hmâo tơlơi phara lơi, samơ̆ anai mơ̆n jing sa tơlơi ñu pô anai hmâo bưp tơlơi truh prŏng biă mă. Samơ̆ amăng mơnit mông bưp tơlơi truh prŏng anai, pô anai ñu ƀu rŭng răng ôh, ƀu rŭng răng gao ai ôh. Samơ̆ mông anai kơnang kơ Ơi Adai, lŏm sang anŏ ñu kiăng kơ jĕ giăm Ơi Adai. Amăng hơdrôm hră boh hiăp Ơi Adai ăt čih kơ sa čô mơnuih ding kơna Ơi Adai, anai jing pô laĭ lui hlâo Habakuk. Habakuk ăt găn tơlơi truh kar kaĭ tui anŭn. Tơdang mông anai, phŭn boh hra ñu, phŭn boh kơƀâo ñu ƀu čơnăt dơ̆ng tah, Yuan laĭ không nảy mầm. Samơ̆ mông anai, tơlơi đaŏ ñu ƀu trŭn, laih anŭn pran jua ñu ƀu tah tai ôh, samơ̆ jai đaŏ kơnang kơ Ơi Adai. Tơlơi đaŏ jai prŏng tui, pơala kơ tơlơi huĭ hyưt, pơala kơ tơlơi rŭng răng, ƀôdah ƀuah Ơi Adai, samơ̆ mông anai ñu đaŏ kơnang kơ Ơi Adai lu hloh. Yua kơ ñu thâo sĭt Ơi Adai jing pô hlăk wai lăng adai rơngit lŏn tơnah anai, laih anŭn abih bang tơlơi truh amăng lŏn tơnah anai, leng kơ dŏ amăng plă tơngan Ơi Adai git gai wai lăng soh sel. Ơ phung sang Ơi Adai, hră Habakuk anai jing sa hơdrôm hră pơgop đăp čih kơ Ơi Adai jing pô wai lăng adai rơngit anai, lŏn tơnah anai, laih anŭn abih bang tơlơi hơdip ƀing ta amăng lŏn tơnah anai. Ơi Adai ƀu dŏ rơiĕt ôh, Ơi Adai ƀu dŏ hơđơ̆ng ôh, ƀôdah Ơi Adai ƀu djơ̆ yang ƀu hmâo mơta ôh, ƀu thâo ƀuh abih bang tơlơi soh sat, tơlơi truh amăng lŏn tơnah anai. Ƀu djơ̆ Ơi Adai tui anŭn ôh. Yua kơ lu wơ̆t ƀing ta ka hluh Ơi Adai, ƀing ta tơña Ơi Adai, kar hăng Habakuk anai, jing sa čô ding kơna Ơi Adai. Tơña nanao kơ Ơi Adai. Ta ƀuh tơdah ƀing ta đŏk hơdrôm hră Habakuk anai. Anai jing sa sŏp hră, sa pŏk hră kơnơ̆ng kơ hmâo klâo črăn đôč, samơ̆ pơrơđah rai lu biă mă mơnuih Ơi Adai mơ̆ng anai. Tơdang ding kơna Ơi Adai ƀuh laih anŭn bưp lu tơlơi truh tơl amăng dêh čar ñu anŭn. Ñu tơña kơ Ơi Adai: Yua hơget Ih brơi kâo bưp tơlơi arăng ngă ƀu tơpă? Hiư̆m Ih dŏ lăng tơlơi sat ƀai kar hăng anŭn? Habakuk anai, hră Habakuk anai čih amăng rơnŭk pơtao Babilôn blah laih anŭn kơ čar Yuđa anŭn. Tơdang dêh čar ñu, plơi pla ñu rơbuh amăng tơlơi soh, nanao ngă tơlơi soh, Ơi Adai ăt đar ding kơna Ơi Adai nao laĭ pơthâo kơ plơi pla, nao laĭ pơthâo kơ ană bă Ơi Adai, samơ̆ ƀing ñu nanao ngă soh. Ră anai Ơi Adai khŏm phak pơkra ƀing ñu. Ơi Adai yua čar Babilôn jing ƀing mơnuih Kandê rai blah mă ƀing ñu ngă hlŭn. Amăng hră Habakuk čih ƀing mơnuih Babilôn anai jing ƀing mơnuih tai khĭn kơtang, laih anŭn ƀing ñu mơ̆n jing ƀing mơnuih brưh mơiah. Tơdang ñu mŭt amăng čar Yuđa anai, ƀing ñu ngă lu tơlơi brưh mơiah mă, pĭ pet, tŭ juă ƀing mơnuih tơdu, ƀing mơnuih ƀun rin. Laih anŭn lu tơlơi wĕ wŏ ƀu tơpă hơnơ̆ng ôh. Ră anai ding kơna Ơi Adai ƀuh tơlơi anŭn. Ñu laĭ hiư̆m Ơi Adai dŏ hơđơ̆ng čră anai, hiư̆m Ơi Adai dŏ rơiăt čră anai. Ih ƀu ƀuh hă, abih bang tơlơi wĕ wŏ, tơlơi brưh mơiah anŭn, yua hơget ih ƀu phak hmao ƀing gơñu. Habakuk jing sa čô ding kơna Ơi Adai, jĕ giăm Ơi Adai mă. Jing sa čô ding kơna Ơi Adai, khĭn tơña Ơi Adai, khĭn hiăp bĭt Ơi Adai kơ tơlơi ñu aka ƀu hluh ôh kơ bruă hmâo truh amăng rơnŭk ñu hlăk hơdip anŭn. Lu mă čih kơ tơlơi tơña, tơdah ƀing ta đŏk amăng hră Habakuk anai, anai jing sa sơpră ber samơ̆ ñu bŏ hăng tơlơi mơyun kơ ƀing ta mă tơdah ƀing ta đŏk ƀing ta či hrăm laih thâo tơnuih Ơi Adai. Yua hơget ih dŏ rơiăt tơdang ƀing mơnuih sat ƀai lun ƀơ̆ng ƀing mơnuih tơpă hơnơ̆ng hloh kơ ñu. Samơ̆ amăng abih bang tơlơi, wơ̆t dah Habakuk ñu ƀu hluh ôh kơ abih bang tơlơi truh anŭn. Samơ̆ ding kơna Ơi Adai Habakuk ăt đaŏ kơnang kơ Ơi Adai, laih anŭn ăt thâo mơ̆n Ơi Adai jing pô hmâo tơlơi dưi abih bang. Ră anai Ơi Adai jing pô dŏ hăng glông adih, laih anŭn pô git gai adai rơngit lŏn tơnah, laih anŭn abih bang tơlơi hmâo truh amăng lŏn tơnah anai, leng kơ dŏ amăng plă tơngan Ơi Adai soh sel. Anai jing hră Habakuk. Akŏ prŏng ñu kiăng kơ čih brơi kơ ƀing ta thâo. Mơguah anai ƀing ta či lăng hrŏm hơbĭt, tui kâo hmâo laĭ tơ̆ng tơlơi anŭn. Akŏ ƀing ta či lăng hrŏm hơbĭt guah anai. Tơlơi đaŏ Habakuk. Ƀing ta či lăng hrŏm hơbĭt amăng klâo črăn prŏng. Tal sa, tơlơi đaŏ bưp tơlơi lông lăng. Tal dua, tơlơi đaŏ hmâo pơklă sĭt. Tal klâo, tơlơi đaŏ hmâo prŏng tui. Ƀing ta či nao hrŏm hơbĭt črăn tal sa, tơlơi đaŏ bưp tơlơi lông lăng. Drôm hră boh hiăp Ơi Adai čih tui anai: Wơ̆t dah phŭn hra ƀu čơnăt dơ̆ng ôh, đang boh kơƀâo ƀu mơboh dơ̆ng tah, phŭn ôliwơ ƀu hmâo boh than, đang hmua ƀu hmâo pơdai kơtor, khul triu rơngiă hĭ laih mơ̆ng war, laih anŭn ƀu hmâo khul rơmô amăng war dơ̆ng tah. Amăng drôm hră boh hiăp Ơi Adai hmâo laĭ nao kơ phŭn hra. Boh hră Yuan ñu čih cây vả, phŭn hra. Anai jing sa phŭn kơyâo arăng pla pơ čar Yuđa anŭn. Ƀing mơnuih pơ anai ñu hơdip hăng tơlơi hơdip mơ̆ng phŭn kơyâo ñu pla anai. Đơđa phŭn hra, đơđa phŭn boh kơƀâo, đơđa phŭn ôliwơ. Laih anŭn kar kaĭ mơ̆n mơ̆ng anai. Đơđa ñu rông triu, laih anŭn pơbê ƀôdah rơmô, laih anŭn lu mơnơ̆ng pơkŏn ñu hơdip tui anŭn ƀing ană bă Yuđa anai. Samơ̆ mơ̆ng anai ta ƀuh amăng drôm hră boh hiăp Ơi Adai čih hơdôm phŭn boh kơƀâo anai, hơdôm phŭn boh kơyâo anai, ñu ƀu mơboh dơ̆ng tah. Ñu kŏn čŏ čơnăt dơ̆ng lơi, kiăng laĭ nảy mầm anŭn. Gah mơi lĕ ñu bluh ih, bluh phŭn mơda ñu anŭn. Ñu bluh phŭn mơda ñu anŭn, laih ñu či prŏng hmâo than, hmâo boh, ƀing ngă boh phe, đang phe hmâo thâo laih. Ñu khŏm hmâo phŭn mơda ñu bluh, laih anŭn ñu than anŭn ñu prŏng, laih ñu či hmâo boh tui anŭn. Amăng drôm hră boh hiăp Ơi Adai čih, Habakuk bưp kơ tơlơi truh ñu mơ̆ng anai, prŏng biă mă. Tơdang abih bang phŭn boh kơyâo anŭn, ñu ƀu hmâo boh dơ̆ng tah. Anai jing sa tơlơi mất mùa thê thảm ih. Mất mùa yơh. Rơngiă laih. Dram gơnam ƀing ta kơnang kiăng kơ ƀơ̆ng mơ̆ng anai. Năng ai đang hmua ƀing ta, pơdai ƀing ta, ñu ƀu hmâo boh dơ̆ng tah. Kar kaĭ mơ̆n, amăng hdruôm hră Pơhiăp Ơi Adai čih. Kiăng laĭ hlâo adih amăng sang ñu hmâo khul triu, hmâo bê, hmâo rơmô, samơ̆ ră anai amăng war ñu anŭn. Khul triu rơngiă hĭ laih mơ̆ng war, laih anŭn ƀu hmâo khul rơmô amăng war dơ̆ng ôh. Kiăng laĭ rơngiă hĭ laih, abih laih, năng ai ñu djai thâo ñu, năng ai ñu rơngiă thâo ñu, năng ai arăng klĕ thâo ñu. Samơ̆ amăng boh hră Hêbrơ laĭ kơ tơlơi rơngiă anai ñu laĭ, kiăng laĭ ñu ƀu hmâo tơkeng rai dơ̆ng tah. Triu ñu anai, rơmô ñu anai, ăt dŏ amăng war, samơ̆ ră anai ñu ƀu hmâo tơkeng rai ană ñu dơ̆ng tah. Wơ̆t tah pô sang ñu anai, ăt rơngiă dram gơnam, ñu mă rơ̆k, mă dram gơnam ƀơ̆ng, čem kơ bê ñu anai, čem kơ triu ñu anai, čem kơ rơmô ñu anai, laih anŭn ăt rơngiă hrơi mông mơ̆n, rơngiă pran jua ñu mơ̆n, tơlơi kơtang ñu mơ̆n kiăng kơ čem kơ abih bang hlô mơnơ̆ng anai. Samơ̆ mông anai, abih bang hlô mơnơ̆ng anai ƀu tơbiă rai tơlơi kơmlai kơ ñu tah. Kơđai glaĭ, ƀing dram gơnam anai djai trŭn tui, rơngiă tui, djai tui. Anai jing sa tơlơi truh kơtang pơmă kơ ding kơna Ơi Adai. Tơdang Habakuk hmâo bưp tơlơi anai, anai jing amăng rơnŭk mơnuih Babilôn mŭt amăng čar Yuđa anŭn. Ngă kơ čar ƀing ñu ră anai rơngiă hĭ nua yom ñu. Hdruôm hră pơhiăp Ơi Adai amăng hră Habakuk črăn 2, jơlan 17 ñu čih tui anai: Tơlơi sat ƀai ih ngă kơ Liban či gom hĭ ih, laih anŭn bruă ih ngă pơrai kơ khul hlô mơnơ̆ng či ngă kơ ih huĭ bral, yua kơ ih hmâo ngă tuh drah arăng, laih anŭn yua kơ tơlơi sat ƀai ih hmâo ngă laih kơ lŏn tơnah, ngă kơ plơi prŏng laih anŭn ngă kơ abih bang ană plơi pla dŏ amăng anŭn. Hdruôm hră boh hiăp Ơi Adai hmâo brơi ƀing ta thâo. Ră anai ta ƀuh sang ƀing gơñu pơčah hĭ, glưh hĭ. Laih anŭn hlô mơnơ̆ng ƀing ñu arăng ăt pơdjai lui mơ̆n. Laih anŭn đang hmua ƀing gơñu ăt răm abih mơ̆n. Ta ƀuh amăng tơlơi hơdip buih băng ƀơ̆ng huă kơ ñu, Yuan laĭ kinh tế ñu ră anai sụp đổ laih. Djơ̆ biă mă ñu. Ƀu hmâo tơlơi hơget, hmâo tơlơi hơ̆k mơak tah mông anai. Samơ̆ Habakuk ăt thâo hlăk hmâo sa čô Ơi Adai dŏ ƀơi anih glông lăng trŭn ƀuh abih bang tơlơi anŭn. Kar hăng hdruôm hră pơhiăp Ơi Adai amăng hră Rôm, črăn 8, jơlan 28 hmâo čih: Ƀing ta thâo laih abih bang tơlơi pơƀut glaĭ, leng kơ jing hĭ tơlơi hiam kơ ƀing khăp kơ Ơi Adai, jing kơ ƀing mơnuih Ơi Adai hmâo iâu mă tui hăng tơlơi Ñu ruah mă hlâo. Sĭt yơh, Habakuk ƀu thâo hơ̆k mơak. Tơdang ñu lăng glaĭ tơlơi hơdip ñu, lăng glaĭ sang ñu ră anai, lăng glaĭ plơi pla, lăng glaĭ dêh čar ñu mơ̆ng anai. Samơ̆ Habakuk hơ̆k mơak amăng Ơi Adai. Hơ̆k mơak amăng Ơi Adai. Wơ̆t tah ră anai ñu huĭ mă, pơpư̆ pran jua biă mă. Kar ñu hmâo čih tui anai: Hmư̆ khul tơlơi anai abih drơi jan kâo tơtư̆ yơ̆ng. Tơƀông kâo pơpư̆ hăng tơlơi huĭ, klang kâo rŏ dah či brŭ răm yơh, laih anŭn tơkai yak ƀu hơđơ̆ng ôh, kâo khŏm dŏ rơiăt kiăng kơ dŏ tơguan hrơi tơlơi răm ruă, jing hrơi hmâo djuai mơnuih rai kơsung blah ƀing gơmơi. Tơlơi truh kơtang biă mă. Tơlơi truh bŏ hăng tơlơi huĭ hyưt biă mă. Samơ̆ Habakuk ăt pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Khua Yang Ơi Adai. Anai jing sa tơlơi hmutu hiam kơ ƀing ta lăng tui. Ăt anai mơ̆n ta ƀuh Khua Yang Yêsu laih anŭn ƀing ding kơna Ñu tơdang čĭ giăm Ñu đĭ ƀơi kyâo bơrkal anŭn. Drôm hră pơhiăp Ơi Adai ăt čih kơ Khua Yang Yêsu tui anai: Giŏng kơ gơñu adoh sa tơlơi adoh bơni hơơč, gơñu tơbiă nao pơ čư̆ Ôliwơ. Giŏng kơ adoh bơni hơơč, ăt adoh mơ̆n. Wơ̆t kơ pơanăp hmâo, či hmâo lu tơlơi truh prŏng biă mă. Kar kaĭ mơ̆n, ơi Pôl laih anŭn Sila hlak dŏ amăng mơnă pơ Philip anŭn. Drôm hră pơhiăp Ơi Adai amăng hră Bruă Mơnuă črăn 16 hmâo čih tui anai: Tơ ƀing khua đah kơmơi anŭn ƀuh gơñu rơngiă hĭ laih tơlơi čang rơmang dưi ƀơ̆ng lu prăk, gơñu mă čŏ Pôl hăng Silas, dưi ba gơñu pơ anih sang bruă kơnuk kơna, pioh gơñu ƀơi anăp ƀing khua wai lăng. Gơñu dưi ba ƀing gơ̆ nao pơ anăp khua kơnuk kơna Rôm, gơñu laĭ: Ƀing mơnuih anai jing ƀing Yuđa, gơñu ngă pơrŭng plơi ƀing ta, gơñu pơtô tơlơi phiăn pơkơdơ̆ng glaĭ hăng tơlơi juăt. Ƀing ta ƀu tŭ ôh kŏn dưi ngă tui lơi, yua kơ ƀing ta jing mơnuih Rôm. Ƀing mơnuih lu tơgŭ đĭ pơgop hăng ñu ăt pơdơ̆ng hăng dua čô ding kơna mơ̆n. Tui anŭn yơh, ƀing khua wai lăng hek lui ao ƀing gơ̆ hăng pơđar brơi arăng taih ƀing gơ̆ hăng gai. Giŏng arăng taih ƀing gơ̆ lu laih, gơñu krư̆ hĭ ƀing gơ̆ amăng sang mơnă, hăng pơtă kơ khua mơnă gak wai hăng tơlơi kơjăp. Hmư̆ tơlơi pơtă anŭn, khua wai sang mơnă krư̆ ƀing gơ̆ amăng anih kơnăm mơmŏt hăng anuh hĭ tơkai ƀing gơ̆. Hlăk tơ̆ng krah mlam, tơdang Pôl hăng Silas iâu laĭ hăng adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, laih anŭn ƀing mơnă leng kơ dŏ hmư̆ ƀing gơ̆. Pôl hăng Silas iâu laĭ hăng adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Hlăk dŏ amăng sang mơnă, bưp tơlơi arăng ngă sat kơ ñu. Samơ̆ mông anai, ăt iâu laĭ laih anŭn adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Sĭt yơh, Ơi Adai či pha brơi kơ ƀing ta tơlơi adoh amăng mlam. Tơlơi adoh amăng mlam, amăng Tơlơi Adoh Đăp črăn 42 glăn 8 ñu čih: Wơ̆t tah tui anŭn hlăk tơhrơi Yêhôwa pha brơi tơlơi khăp Ñu kơ kâo. Amăng mlam tơlơi adoh Ñu dŏ hrŏm hăng kâo, jing tơlơi iâu laĭ hăng Ơi Adai, jing Pô pha brơi tơlơi hơdip kơ kâo. Laih anŭn lu mă amăng drôm hră pơhiăp Ơi Adai čih kơ ƀing čih tơlơi adoh. Ăt kar kaĭ amăng Tơlơi Adoh Đăp črăn 77 glăn 6. Ƀơi mlam kâo hơdơr glaĭ tơlơi adoh kâo. Kâo pơmĭn amăng pran jua laih anŭn bơngăt kâo tơña kơ kâo pô tui anai. Ơi Yôp kar kaĭ mơ̆n tơdang bưp tơlơi truh kơtang. Amăng hră Yôp črăn 35 glăn 10 ăt čih: Samơ̆ ƀu hmâo ôh hlơi tơña Ơi Adai, Pô hrih pơjing kâo dŏ pơpă lĕ? Ñu pô yơh ngă brơi arăng adoh hơ̆k mơak amăng mlam. Mlam anai kiăng laĭ kơ tơlơi truh tơl ƀing ta, tơlơi rŭng răng, tơlơi jŭ sat amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Samơ̆ drôm hră pơhiăp Ơi Adai čih lu kơ ding kơna Ơi Adai. Lu mơnuih ăt đaŏ kơnang kơ Ơi Adai, ăt adoh kơ Ơi Adai. Amăng jơlan ƀing ta rơbat tui Khua Yang, jing sa čô pô đaŏ kơ Ơi Adai, jing sa čô pô mă bruă kơ Ơi Adai, ƀing ta či bưp lu tơlơi kar hăng anŭn. Ƀing ta či bưp lu tơlơi truh kar hăng Habakuk hmâo bưp anai. Hmâo mơ̆n đơđa ƀing ta či bưp tơlơi tơnap gah tơlơi hơdip đa ƀing ta amăng tơlơi bui buang ƀơ̆ng huă kiăng laĭ amăng tơlơi kinh tế ƀing ta anŭn. Kar hmâo čih, phŭn hra ñu ƀu mơboh dơ̆ng tah, phŭn boh kơƀâo, laih anŭn đang hmua ƀu tơbiă rai boh than dơ̆ng tah mơ̆ng anŭn. Laih anŭn hmâo mơ̆n triu bê rơmô ƀing ta ñu rơngiă hĭ. Anŭn mơ̆n tơlơi ƀing ta či bưp tơdang ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang, đaŏ kơ Ơi Adai. Đơđa tơ̆ng krah phung sang Ơi Adai či hmâo lu ƀing đaŏ wir rơ̆ng tơbiă đuaĭ mơ̆ng sang Ơi Adai. Ƀrư̆ ƀrư̆ amăng sang Ơi Adai sĕt tui nuih, ƀiă tui nuih. Ƀôdah đơđa hmâo sang Ơi Adai ƀrư̆ ƀrư̆ rơŏt tui, tơdu tui. Anai mơ̆n phung đaŏ ƀing ta či bưp, ding kơna Ơi Adai či bưp. Samơ̆ anai jing abih bang tơlơi Ơi Adai tŭ ư brơi truh kơ ƀing ta kiăng kơ lông lăng tơlơi đaŏ ƀing ta, đaŏ kơnang kơ Ơi Adai hiư̆m pă. Ơ phung sang Ơi Adai, tơdang bưp tơlơi lông lăng, bưp tơlơi truh, mơnit mông anŭn mơ̆n mơnuih ƀing ta ñu či pơrơđah rai mơnuih sĭt, pran jua sĭt ƀing ta mơ̆ng lăm anai ñu či pơrơđah rai gah rơngiao. Yua anŭn yơh amăng jơlan tŏ tui ƀing ta ƀuh Habakuk hmâo čih tui anai: Kâo ăt hơ̆k mơak amăng Yêhôwa. Kâo ăt hơ̆k kơdơ̆k amăng Ơi Adai kơ tơlơi pơklaih kâo. Tơdang bưp tơlơi lông lăng, bưp tơlơi truh kơtang, mơnit mông anai mơ̆n Habakuk hmâo pơklă sĭt tơlơi đaŏ ñu. Pơklă sĭt tơlơi đaŏ ñu. Yuan yơh khẳng định, đức tin được khẳng định. Anŭn yơh tal dua ƀing ta či lăng rơbit anŭn. Tơlơi đaŏ hmâo pơklă sĭt. Kâo ăt hơ̆k mơak amăng Yêhôwa, kâo ăt hơ̆k kơdơ̆k amăng Ơi Adai kơ tơlơi pơklaih kâo. Amăng hră phŭn ñu, amăng hră Hêbrơ, ñu či hmâo boh hră laih anŭn kâo, Yuan yơh blang và tôi. Laih anŭn kâo ăt hơ̆k mơak amăng Yêhôwa. Ñu hmâo sa boh hră kiăng kơ lir bit boh hră dua jơlan ngŏ anŭn hăng dua jơlan gah yŭ anŭn. Laih anŭn kâo ăt hơ̆k mơak amăng Yêhôwa. Kiăng laĭ, abih bang tơlơi hmâo truh laih, ƀing ta hmâo hrăm hrŏm hơbĭt tơlơi anŭn. Đang boh kơƀâo, đang hmua, rơmô, seh, dram gơnam. Hmâo djai abih laih. Tơlơi truh kơtang biă mă. Laih anŭn kâo, samơ̆ kâo ăt hơ̆k mơak, ăt hơ̆k kơdơ̆k amăng Yêhôwa. Tui anŭn, Habakuk kiăng pơklă sĭt glaĭ tơlơi đaŏ ñu ră anai. Wơ̆t tơdah bưp abih bang tơlơi truh, tơlơi tơnap tap truh amăng tơlơi hơdip ñu kơtang biă mă. Samơ̆ ră anai kâo ăt hơ̆k mơak, ăt hơ̆k kơdơ̆k. Amăng hơdrôm hră pơhiăp Ơi Adai, hră Jrai ƀing ta blang boh hră yom biă mă, kâo ăt hơ̆k mơak. Hơ̆k mơak anai kiăng laĭ mơak kơtang ih. Tơdah pơblang kâo ăt mơak, ñu ƀiă đôč samơ̆ hơ̆k mơak. Laih anŭn črăn tal dua dơ̆ng, kâo ăt hơ̆k kơdơ̆k amăng Ơi Adai. Sa tơlơi hơ̆k mơak, hơ̆k kơdơ̆k prŏng biă mă. Anai jing sa boh hră blang rơđah đong mă. Rơđah đong mă. Hơ̆k mơak prŏng, hơ̆k mơak kơtang biă mă. Anai jing sa tơlơi ding kơna Ơi Adai Habakuk kiăng kơ pơrơđah rai tơlơi ñu đaŏ kơnang kơ Ơi Adai ră anai. Wơ̆t tơdah bưp abih bang tơlơi truh tơl kar hăng anŭn, Samơ̆ ñu ăt hơ̆k mơak, ăt hơ̆k kơdơ̆k amăng Ơi Adai. Tui hăng hdruôm hră pơhiăp Ơi Adai amăng hră Têsalônik tal 1 črăn 5 klăn 16 truh pơ 18 hmâo čih: Hơ̆k mơak nanao bĕ, iâu laĭ ƀu pơdơi ôh, bơni hơơč bĕ kơ Ơi Adai amăng abih bang tơlơi truh, yua kơ anŭn jing tơlơi Ơi Adai kiăng ƀơi ƀing gih amăng Krist. Ding kơna Ơi Adai Habakuk thâo Ơi Adai jing pran kơtang kơ ñu. Klih yua Ơi Adai mơ̆n, ding kơna Ơi Adai hmâo adoh bơni hơơč. Klih yua mơ̆ng Ơi Adai mơ̆n jing pô pơklaih kơ ñu. Yua anŭn yơh, ră anai ñu ƀu huĭ bral, ƀu huĭ hyưt dơ̆ng tah, wơ̆t tah bưp abih bang tơlơi truh kar hăng hmâo truh ră anai, jing ƀing mơnuih Kañđê ñu rai, ñu mơiah biă mă, ñu kơtang biă mă, ngă kơ plơi pla rŭng răng huĭ hyưt, samơ̆ ding kơna Ơi Adai ră anai ƀu huĭ dơ̆ng tah. Kar hăng ƀing ta hmâo găn laih amăng hdruôm hră pơhiăp Ơi Adai. Wơ̆t tah bưp lu tơlơi truh amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Samơ̆ Ơi Adai jing pô ƀing ta lăp đaŏ kơnang biă mă. Ơi Adai yơh jing pô či djru ƀing ta kơjăp pran jua ƀing ta. Či djru ƀing ta hmâo tơlơi khĭn kơtang, či adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, či pơyơr đĭ kơ Ơi Adai tơlơi bơni hơơč, wơ̆t ƀing ta bưp lu tơlơi truh biă mă amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Tui anŭn yơh, tơdang Habakuk hmâo pơklă sĭt laih tơlơi đaŏ ñu hăng Ơi Adai. Ră anai mơ̆n, tơlơi đaŏ ñu hmâo prŏng tui. Tơlơi đaŏ bưp tơlơi lông lăng. Mơ̆ng tơlơi lông lăng mơ̆n, či thâo sĭt pô anŭn ñu đaŏ sĭt ƀôdah ƀu đaŏ sĭt ôh. Samơ̆ tơdang ñu hmâo pơklă sĭt tơlơi đaŏ ñu laih, tơlơi đaŏ ñu ră anai či prŏng đĭ, prŏng tui. Yuan yơh, đức tin được tăng trưởng. Amăng jơlan tŏ tui, jơlan 19, ƀing ta či lăng hrŏm hơbĭt amăng črăn tal klâo anai. Tơlơi đaŏ hmâo prŏng tui. Khua Yang Yêhôwa jing pran kơtang kơ kâo. Ñu ngă brơi tơkai kâo hrup hăng tơkai kơtơ̆ng, djru kâo rơbat nao amăng khul anih glông. Khua Yang Yêhôwa. Boh hră Yuan blang: Yêhôwa là Chúa. Yêhôwa jing Khua Yang. Yêhôwa jing Khua Yang. Yêhôwa jing pran kơtang kơ kâo. Kiăng kơ sa čô mơnuih thâo sĭt Ơi Adai jing Khua tơlơi hơdip ñu, Ơi Adai jing pran kơtang kơ ñu. Anai jing sa tơlơi ƀu mơñum ôh. Lŏn tơnah anai, ñu laĭ tui anai: Bàn tay ta làm nên tất cả, có sức người sỏi đá cũng thành cơm. Plă tơngan kâo anai dưi ngă abih bang tơlơi. Kơnơ̆ng kơ hmâo pran kơtang anai, plă tơngan kâo anai dưi ngă wơ̆t kơ boh pơtâo ăt dưi jing asơi huă ñăm ƀơ̆ng mơ̆n. Anai jing sa tơlơi pơgao ang biă mă ih. Samơ̆ anai mơ̆n jing kơnuih mơnuih ƀing ta. Kơnuih lŏn tơnah anai hơngah Ơi Adai. Ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Kơnơ̆ng thâo mă ñu pô đôč. Ñu ƀu thâo krăn ôh rĭm hrơi ƀing ta hơdip anai. Ƀing ta suă pran hăng angin. Ơi Adai brơi ƀing ta angin hiam klă, ƀing ta suă pran hmâo tơlơi suaih pral, ƀing ta hmâo tơlơi hơdip. Rĭm hrơi rĭm mông ƀing ta hmâo tơlơi hơdip anai mơ̆ng Ơi Adai. Rĭm hrơi rĭm mông ƀing ta mă bruă đĭ kyar prŏng tơlơi tui tơlơi hơdip ƀing ta mơ̆ng Ơi Adai brơi soh sel. Kar hăng pô čih hră amăng hră Tơlơi Adoh Đăp črăn 103. Hơget tơlơi hmâo amăng tơlơi hơdip ih, Abih bang tơlơi bơni hơơč bĕ kơ Yêhôwa. Ơi Adai kiăng mơnuih ƀing ta tui anŭn. Samơ̆ mơnuih lŏn tơnah anai, ñu ƀu thâo Ơi Adai ôh. Ñu thâo ñu pô đôč, ñu hơngah Ơi Adai. Bơ kơ ƀing ta ƀing đaŏ, ƀing ta thâo Ơi Adai. Samơ̆ ƀing ta thâo dơ̆ pă. Ƀing ta thâo mơ̆n Ơi Adai jing Khua tơlơi hơdip ƀing ta. Năng ai ƀing ta ăt hmư̆ hơdrôm hră pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta ăt hmư̆ ding kơna Ơi Adai pơtô pơblang. Yêhôwa jing Khua tơlơi hơdip kâo. Samơ̆ amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi, ƀing ta pioh Khua Yang jing Khua tơlơi hơdip ƀing ta mơ̆n. Git gai tơlơi hơdip ƀing ta mơ̆n. Ƀing ta thâo mơ̆n, Yêhôwa jing pran kơtang kơ ƀing ta. Abih bang tơlơi ƀing ta mă bruă rĭm hrơi rĭm mông, abih bang ƀơ̆ng huă, đĭ kyar, ƀing ta thâo bơni hơơč kơ Ơi Adai mơ̆n. Tui anŭn, ră anai ta lŏk glaĭ kơ Habakuk. Habakuk hmâo laĭ tui anai: Khua Yang Yêhôwa jing pran kơtang kơ kâo. Ñu ngă brơi tơkai kâo hrup hăng tơkai kơtơ̆ng. Djru kâo rơbat nao amăng khul anih glông. Kiăng laĭ abih bang tơlơi ñu hmâo amăng tơlơi hơdip anai. Habakuk thâo anai jing mơ̆ng Ơi Adai. Tơlơi đaŏ ñu ră anai, ñu đĭ prŏng tui, jai thâo Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Amăng hơdrôm hră pơhiăp Ơi Adai laĭ nao kơ tơlơi Daniel hmâo pơblang blơi tơlơi rơpơi kơ pơtao. Tơdang pơtao anai bưp tơlơi rơpơi, hling hlang biă mă, laih anŭn ƀu thâo hluh ôh kơ tơlơi rơpơi anai. Hlơi pơtao anai kơnang? Kơnang kơ ƀing rơgơi ñu. Kơnang kơ ƀing hrăm rơgơi ñu, ƀing ling tơhan ñu pơblang tơlơi rơpơi ñu anŭn. Samơ̆ lŏn tơnah anai ƀu thâo blang tơlơi hling hlang mơ̆ng Ơi Adai pha brơi ôh. Mông anai ñu iâu Daniel pơblang tơlơi rơpơi ñu amăng črăn 2, glăn 27 truh pơ 28. Samơ̆ Daniel laĭ: Kâo ƀu thâo blang tơlơi rơpơi ôh. Samơ̆ Ơi Adai jing pô thâo abih bang tơlơi hơgŏm amăng tơlơi hơdip, či blang brơi tơlơi rơpơi ih. Yôsep ăt laĭ kar kaĭ, tơdang pơtao kiăng blang brơi tơlơi rơpơi ñu. Yôsep laĭ: Ơ, kâo ƀu thâo blang tơlơi rơpơi ôh. Samơ̆ Ơi Adai thâo. Samơ̆ Ơi Adai thâo. Ƀôdah ơi Pôl jing sa čô pô ră ruai tơlơi pơthâo hiam pơdơ̆ng đĭ lu phung sang Ơi Adai. Hiư̆m ơi Pôl laĭ? Pô pla, pô tuh ia, jing đôč đač đôč. Samơ̆ Ơi Adai jing pô ngă prŏng tui. Kar hăng ơi Yôp tơdang bưp abih bang tơlơi lông lăng, tơlơi truh tơl kơ ñu. Ơi Yôp hmâo laĭ tui anai, tơdang ƀing ta hmâo hră ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt amăng hră Yôp črăn 42. Hră Yôp črăn 42. Črăn 5, glăn 6. Čih tui anai: Hlâo adih tơngia kâo hmư̆ arăng ruai kơ ih, samơ̆ ră anai mơta kâo hmâo ƀuh ih laih. Yua kơ anŭn yơh kâo pơrơbŭt kơ kâo pô, laih anŭn kơhma̱l tơlơi soh kâo amăng hơbâo tơpur. Ră anai, Habakuk wơ̆t dah ăt hmâo lu tơlơi ka ƀu hluh ôh. Tơlơi hơget hmâo truh kơ dêh čar ñu anai. Tơlơi hơget hmâo truh kơ tơlơi hơdip ñu pô anai. Ñu ăt tơña nanao kơ Khua Yang. Samơ̆ ñu ƀu tŭ mă tơlơi laĭ glaĭ rơđah đong mơ̆ng Ơi Adai ôh. Samơ̆ sa tơlơi yom pơphan mă kiăng ƀing ta hrăm hơbĭt kơnuih ding kơna Ơi Adai Habakuk anai. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn ñu đaŏ kơnang kơ Ơi Adai. Ñu pô mơ̆n, pô pơklă sĭt, Yêhôwa jing Khua Yang, Yêhôwa jing pran kơtang kơ ñu. Amăng mơnit mông Khua Yang Yêsu či ataih mơ̆ng ding kơna ñu. Rĭm hrơi, rĭm mông, ƀing ding kơna ñu rơbat tui Khua Yang Yêsu. Rĭm hrơi, rĭm mông, ƀing ding kơna Khua Yang ƀuh tơlơi Khua Yang seh mơyang, suaih mơnuih duăm ruă, ră ruai kơ dêh čar pơtao Ơi Adai nanao nanao. Samơ̆ khŏm hmâo sa mơnit mông, Khua Yang Yêsu khŏm tơña ƀing ding kơna ñu. Tơña hiư̆m pă? Hlơi ƀing gih laĭ kơ Kâo? Amăng hră Mathiơ črăn 16, Khua Yang Yêsu tơña: Arăng laĭ kơ Kâo pô anai pô adih, jing pô laĭ lui hlâo, ƀôdah pô anai pô adih. Samơ̆ ƀing gih laĭ kơ Kâo jing hlơi? Khua Yang Yêsu tơña ding kơna ñu. Simôn Pêtrôs laĭ: Ih jing Yang Krist, Ană Ơi Adai. Khua Yang Yêsu khŏm pơklă glaĭ sa wơ̆t dơ̆ng, sĭt ƀing ding kơna ñu thâo krăn Khua Yang, thâo krăn Ơi Adai. Sĭt mơ̆n, hloh mơ̆n. Kiăng laĭ thâo Ơi Adai hloh dơ̆ng. Yom biă mă kơ tơlơi Khua Yang hmâo tơña ding kơna ñu: Hlơi ƀing gih laĭ kơ Kâo? Đơđa lŏn tơnah ñu ƀuh Khua Yang Yêsu ngă tơlơi seh mơyang anŭn, đơđa ñu laĭ: Ơ, anai tơlơi dưi mơ̆ng yang sat. Đơđa ñu laĭ: Ơ, anai jing sa čô pơjâo. Đơđa ñu laĭ: Ơ, anai jing sa čô pô laĭ lui hlâo. Samơ̆ ƀing ta jing pô rơbat tui Khua Yang rĭm hrơi. Hlơi ƀing ta laĭ Khua Yang? Hlơi ƀing ta thâo, ƀing ta thâo Khua Yang jing hiư̆m pă? Sĭt yơh kar hăng Habakuk anai laĭ: Ih jing Khua kơ kâo, Ih jing phŭn tơlơi kơtang kơ kâo. Ta bơni hơơč Ơi Adai. Anai jing sa tơlơi hrăm yom pơphan mă kơ kâo laih, sa tơlơi hrăm yom pơphan mă kơ kâo laih abih bang ƀing ta. Tơlơi đaŏ Habakuk anai, ñu či dơ̆ng blung hlâo tơlơi đaŏ ñu hiăp brŏk. Pơtă lĕ čŏk brŏk kơ găp lĕ khơ̆n lĕ hiăp, pơtă lĕ čŏk brŏk kơ găp lĕ khơ̆n lĕ hiăp brŏk. Yuan iâu than phiền, phàn nàn. Tơdang ñu bưp lu tơlơi gleh tơnap truh kơ ñu pô, laih anŭn dêh čar ñu. Hiăp hiư̆m pă, brŏk hiư̆m pă? Lu lin tơlơi gleh tơnap truh amăng dêh čar mơ̆ng ră anai. Plei pla mơ̆ng ră anai, ƀing mơnuih ƀrưh mơyah, ƀing mơnuih kañ đe anŭn, ƀing mơnuih kơkuh rup yang, samơ̆ ră anai ñu git gai ƀing gơmơi. Yua hơget Ih brơi tơlơi anŭn truh? Samơ̆ ƀrư̆ ƀrư̆ tui, Habakuk ăt jao abih bang tơlơi anŭn kơ Ơi Adai mơ̆n. Habakuk thâo abih bang tơlơi truh anŭn ƀu dŏ gah rơngiao kơ tơlơi dưi Ơi Adai ôh. Ơi Adai ăt dŏ lăng, Ơi Adai ăt dŏ ƀuh. Laih anŭn abih bang tơlơi anŭn ăt dŏ amăng plă tơngan Ơi Adai git gai soh sel. Anŭn jing sa tơlơi lông lăng prŏng mă. Ăt yua mơ̆ng bưp tơlơi lông lăng anŭn mơ̆n, Habakuk ñu hmâo mông geh, mông găl, pơklă sĭt tơlơi đaŏ ñu ră anai, đaŏ kơnang kơ Ơi Adai, wơ̆t bưp lu tơlơi gleh tơnap, tơlơi truh amăng tơlơi hơdip ñu, ăt đaŏ kơjăp kơ Ơi Adai. Tơdang đaŏ kơjăp kơ Ơi Adai laih, tơlơi đaŏ ñu či prŏng tui, glông tui, hluh Ơi Adai hloh dơ̆ng. Tui amăng hrŏm hră pơhiăp Ơi Adai amăng hră Yakơ črăn 1 glăn 2 hmâo čih: Ơ adơi ayŏng, tơdah ƀing gih bưp lu mơta tơlơi lông lăng, brơi ƀing gih yap tơlơi anŭn jing tơlơi hơ̆k mơak klă tôm. Anai jing tơlơi hrăm kơ kâo laih anŭn abih bang ƀing ta. Tơlơi đaŏ ƀing ta, tơdang ƀing ta đaŏ Khua Yang, ñu ƀu nanao rơnŭk rơnua ôh. Tơdah ƀing ta ngă kông glan kơ mơnuih jum dar ƀing ta, lu wơ̆t ƀing ta laĭ ih, ơ, ih đaŏ kơ Khua Yang bĕ, ơ, ih đaŏ kơ Ơi Adai bĕ. Ơi Adai či djru ih găn abih tơlơi tơnap anai, găn abih tơlơi rŭng răng anai, tơlơi pă hơnơ̆ng nanao. Samơ̆ kâo ƀuh amăng tơlơi hơdip ƀing ta, tơdang ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang, tơlơi, samơ̆ kâo ƀuh amăng tơlơi hơdip ƀing ta, tơdang ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang, tơlơi truh anai jing tơlơi sĭt, tơlơi truh kơ ƀing ta, ƀing đaŏ, ƀing đaŏ, ƀing ƀu đaŏ, ñu tơkar đôč ƀu đaŏ. Tơdang ƀing ta bưp hơdôm tơlơi truh anŭn, ƀing ta ăt hmâo hơđơ̆ng, ƀing ta ăt kơjăp pran jua, ƀing ta ăt đaŏ kơnang kơ Ơi Adai. Anai jing tơlơi phara kơ ƀing đaŏ Khua Yang, laih anŭn ƀing ƀu hmâo đaŏ Khua Yang. Kâo bơni Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ dơ̆ng kâo đŏk glaĭ tơlơi phŭn ƀing ta amăng hră Habakuk črăn 3, jơlan 19 anai. Khua Yang Yêhôwa jing pran kơtang kâo, Ñu ngă brơi tơkai kâo hrup hăng tơkai kơtơ̆ng, djru kâo rơbat nao amăng khul anih glông. Kâo bơni hơơč kơ Ơi Adai, kâo jao glaĭ pô wai lăng. Ƀing ta bơni Ơi Adai hmâo djru kơ ding kơna Ñu. Pơtô pơhrăm ƀing ta sa tơlơi yom biă mă, tơlơi đaŏ kơ Habakuk. Sa lĕ ƀing ta ƀuh glaĭ tơlơi đaŏ ñu pơplư tơlơi lông lăng. Dua dơ̆ng lĕ tơlơi đaŏ hmâo tơlơi pơklă sĭt. Laih anŭn klâo tơlơi đaŏ hmâo prŏng tui. Jing yom biă mă ră anai ta kiăng kơ tơlơi pơhiăp anai dŏ amăng pran jua rĭm čô ta, kiăng ta hla tui, rơkâo kơ ơi Khư đĭ rĭm anai iâu laĭ tui tơlơi pơhiăp ta hmư̆ laih. Ƀing ta hmâo hrăm laih, ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai, ƀing ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ pơ adai adih hơi. Gơmơi kơkuh kơ Ih, Ih pha brơi kơ gơmơi mông anai. Gơmơi pơjơnum pơyơr đĭ ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp pran jua gơmơi kơ Ih. Hloh anŭn dơ̆ng gơmơi hơ̆k mơak, Ih pha brơi ding kơna Ih mơ̆ng Čư̆ Pưh, laih anŭn Ama Vicky wai lăng sang Ơi Adai plơi Khưn, hrŏm hơbĭt hăng năm čô ƀing tha sang yang rai pơgop hrŏm hơbĭt pơ sang Ơi Adai plơi Breng Ih anai. Mông anai jing mông yom pơphan biă mă, Ih pha brơi ding kơna Ih yua boh pơhiăp Ih pơtô pơhrăm kơ abih bang gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih. Hrăm tŭ mơ̆ng sa čô pô laĭ lui hlâo Habakuk. Ơ Ama ah, Habakuk jing sa čô mơnuih đaŏ, laih anŭn bưp tơlơi lông lăng. Tui anŭn yơh mông anai kâo rĭm čô gơmơi hrăm tŭ akŏ ñu tơlơi đaŏ kơ Habakuk. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, amăng hră tơlơi pơhiăp Ih, amăng hră Habakuk črăn 3, jơlan 17, 9. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kơ gơmơi jing ƀing đaŏ. Ơ Ama ah, tơdah gơmơi hrăm tŭ mơ̆ng Habakuk, abih bang tơlơi truh ƀuh bưp gơmơi dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, anăm gơmơi rŭng răng hăng tah tai ôh. Brơi gơmơi mă bĕ rup kơ ding kơna Ih Habakuk anai. Gir tir, wơ̆t kơ abih bang tơlơi truh, gơñu bă hăng tơlơi hơ̆k mơak, laih anŭn hơ̆k kơdơ̆k. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, amăng hma, tơlơi truh amăng hma, phŭn kơyâo, boh tơroh, dai braih, kơtơr, ƀu hmâo boh tơ̆ng tah. Samơ̆ gơñu ăt hơ̆k mơak. Amăng war, triu rơmô rơngiă hăng ƀu hmâo tơ̆ng tah, gơñu ăt hơ̆k mơak. Ơ Khua Yang Yêsu hơi, tơlơi anai, tơdang kâo rĭm čô gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah sa đeh anai, tơdah gơmơi bưp abih bang tơlơi anai, brơi gơmơi mă bĕ tơlơi đaŏ hrup hăng Habakuk, anăm gơmơi tah tai hăng huĭ bral ôh. Guah tơm brơi, hrơi tơm dih, gơmơi bưp lu mơta tơlơi kheng klin, dai braih gơmơi jing kơ pơboh hroh ƀu hiam ôh. Ơ Ama, pran tai gơmơi čŏk prŏk hăng rŭng răng biă mă. Gơmơi pơmĭn kơ hơget gơmơi či ƀơ̆ng, hiư̆m pă gơmơi či hơdip. Ơ Ama, abih bang tơlơi anŭn, ană mơnuih gơmơi hơdip, ană mơnuih gơmơi pơmĭn ñu ber biă mă. Yua kơ ƀu pơmĭn ôh Ih jing Ơi Adai jing Yang. Ih jing Ơi Adai pô tăt gai hăng wai lăng gơmơi rĭm hrơi, rĭm hrơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, mă rup tơlơi hrăm anai čang rĭm čô gơmơi đaŏ laih anŭn kơjăp. Tơdah hmâo mơ̆n kheng klin truh kơ gơmơi, gơmơi ăt rŭng răng tah tai. Gơmơi huĭ bral. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, samơ̆ Ih jing Ơi Adai pô djru gơmơi đa. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru gơmơi, čang kơ gơmơi thâo krăn abih bang tơlơi anŭn, ñu pơklă sĭt tơlơi đaŏ gơmơi. Ơ Ama, đaŏ hmâo tơlơi lông lăng truh. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, ơi Pôl ăt čih kơ gơmơi. Ơi Adai ƀu brơi gơmơi lông lăng rơgao hloh tơlơi đaŏ. Ơ Ama, Ih ngă kơjăp gơmơi đa. Tơlơi đaŏ gơmơi anet, tơlơi đaŏ gơmơi ber, samơ̆ Ih pô Ơi Adai, Ih anăm lông lăng rơgao hloh tơlơi đaŏ gơmơi ôh. Čang kơ rĭm čô gơmơi lăng glaĭ abih bang tơlơi anŭn. Čang tơlơi đaŏ gơmơi jing. Čang gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai, jing Yang, pô atăt gai wai lăng hăng djru gơmơi. Brơi gơmơi kơnang bĕ Ih. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih pơjing tơlơi anŭn, čang kơ tơlơi đaŏ gơmơi prŏng tui. Tơdah tơlơi đaŏ ƀu hmâo tơlơi lông lăng truh ôh, ƀu hmâo tơlơi truh kơ gơmơi ôh, gơmơi thâo ƀu thâo krăn ôh Ih jing Ơi Adai pô djru gơmơi. Ƀơi mơ̆ng anŭn tơlơi đaŏ gơmơi ƀu prŏng ôh. Tơlơi đaŏ gơmơi ƀu thâo krăn Ih jing Ơi Adai, jing Yang dŏ hrŏm hơbĭt gơmơi, djru gơmơi. Ơ Ama, abih bang tơlơi truh gơmơi, pơjing gơmơi čang gơmơi hmâo tơlơi thâo gir. Pơjing gơmơi čang kơ hmâo tơlơi čang rơmang mơ̆ng Ih pô djru, mơ̆ng Ih pô pha. Anŭn yơh, tơdang abih bang tơlơi anŭn gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai pô djru, pô pha, pô kơtang brơi gơmơi. Anŭn tơlơi đaŏ gơmơi jai prŏng tui, hăng đĭ tui. Ơ Khua Yang, Ih djru gơmơi đa. Sang Ơi Adai Ih mơ̆ng anih ră anai đa đaŏ 10 thŭn, 20 thŭn, 30 thŭn, 40 thŭn, 50 thŭn. Samơ̆ ơ Ama, tơlơi đaŏ dŏ đĕt, tơlơi đaŏ dŏ ană ngi, Ih pap brơi. Čang rơmang Ih djru mơ̆ng gơmơi hrăm boh pơhiăp anai, čang gơmơi lăng glaĭ tơlơi đaŏ gơmơi dơ̆ pă, đơr pă. Ơ Khua Yang, čang rĭm čô gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai pô Yang, pô pha brơi gơmơi prŏng tui hăng đĭ tui. Bơni hơơč Ih guah anai, kơnang kơ Yang Bơngăt Hiam Ih jing Ơi Adai pơkơđŏm hĭ Ih boh pơhiăp anai, rĭm čô ƀing đaŏ Ih hmâo hmư̆. Laih anŭn mơ̆ng guah anai hrơi tơm laih adih gah anăp, čang rĭm čô gơmơi thâo hĭn laih anŭn kơnang Ih hrup hăng Habakuk. Khua Yang ah, mơ̆ng anai kâo pơyơr đĭ dôm tơlơi kâo iâu laĭ, bơni hơơč Ih. Kâo iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tă tui hơdră ta kiăng hmư̆ mơ̆n tơlơi pơthâo mơ̆ng sang Adai. Rơkâo kơ pô čih hră tal dua pơthâo bruă mơ̆ng sang Adai. Pơala kơ ding kơna Ơi Adai, pơala kơ sang Ơi Adai, pơtă pơthâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta či hmư̆ amăng klâo pă mơta, amăng sang Ơi Adai ƀing ta pơthâo brơi. Mrô sa jing kơ pơthâo brơi jing kơ pơala kơ ding kơna Ơi Adai Ama Daniel pơthâo brơi jing kơ ƀing hlăk ai. Pơnik ñu amăng sang Ơi Adai. Amăng sang Ơi Adai jing kơ ƀing pĕ gong bruă. Lơ 20 hăng lơ 21 blan 10 anai. Mơ̆ng mục vụ âm nhạc, mơ̆ng Tổng Liên Hội tih, ñu rai pơ Gia Lai ƀing ta. Rai pơhrăm pơthâo brơi jing kơ ƀing âm nhạc mă rĭm boh sang Ơi Adai tỉnh Gia Lai ƀing ta. Pơthâo sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Ƀing pĕ gong bruă anai. Laih tŭm, laih rơma čô, năm čô, ƀôdah tơjuh čô thâo. Laih khŏm rai lơ 20, 21, hrơi rơma hăng hrơi năm. Anŭn pơthâo brơi mrô sa. Mơdua dơ̆ng pơthâo brơi mơ̆n jing kơ ƀing pĕ gong bruă laih anŭn klâo boh plơi ƀing ta anai. Bring sa kâo ƀu pi ră tơ̆ng tah. Bring dua hăng Bring klâo. Ta adrei mơ̆n. Amăng sang Ơi Adai plơi Bring ƀing ta laih anŭn lơi čăk dŏ pĕ amăng gong bruă anŭn. Ta adrei mơ̆n. Ƀiă hloh ñu jing kơ sa čô, lĕ tơdah hmâo dua čô, ƀôdah klâo čô tŭ mơ̆n. Anŭn Bring dua hăng Bring klâo. Kâo pơala kơ ding kơna Ama Daniel pơthâo brơi. Mrô klâo, klăm hrơi rơma lơ 20. Abih bang ƀing hlăk ai, hlăk krah. Laih anŭn rai pơgop pơ sang Ơi Adai anai, 6 mông tơ̆ng klăm. Hlăk ai, hlăk krah, sang Ơi Adai plơi Bring ƀing ta, 6 mông lơ 20 hrơi rơma rai pơ anai. Anŭn či bưp mơ̆n jing kơ ƀing mục vụ âm nhạc anŭn či pơtô ƀing ta hơget, ñu laĭ ƀing ta hơget, pơthâo ƀing ta hơget. Anŭn či brơi ƀing ta rai 6 mông tơ̆ng klăm. Mrô pă, pơthâo brơi mơ̆n jing kơ ƀing rơmet sang Ơi Adai. Anŭn hrơi năm pơ anăp anai jing kơ plơi Bring sa, tổ 1 hăng tổ 2. Rai pih rơmet sang Ơi Adai. Mrô rơma, pơthâo brơi mơ̆n jing kơ lăn ană plơi pla, plơi Bring sa, Bring dua, hăng Bring klâo ƀing ta. Hrơi anai, lăn kơnuk kơna ñu pơthâo brơi ƀing ta glaĭ huă asơi, lăn nao pơ sang cộng đồng plơi Bring sa anai. Ta ñă ba, mrô sa, điện thoại, điện thoại paih, điện thoại cảm ứng. Dua dơ̆ng căn cước nhân dân, klâo dơ̆ng bằng lái xe. Anŭn jing kơ pơthâo brơi hrơi anai jing kơ ƀing ta bruă. Hrơi anai jing pap ñai, hrơi anai jing hrơi hiam klă, hrơi juh, ta pơdơi. Kâo pơthâo mơ̆n, yua kơ bruă kâo pơthâo, kâo khŏm pơthâo. Samơ̆ ƀing ta lăng mông hăng bruă ngă ƀing ta hă. Ta nao, laih anŭn ta nao mơ̆n, samơ̆ mông ƀing ta pơgop, ƀing ta anai lui ôh. Ƀing ta djơ̆ lĕ hơnơ̆ng, kơnơ̆ng hrơi anai đôč ôh. Laih anŭn jing kơ lu hrơi biă mă. Anŭn jing tơm brơi, kâo lăng kâo ƀuh pơ ủy ban xã anŭn. Kăt kaing nĕ mơnuih nao lu. Laih anŭn jing kơ hrup lĕ ta nao, hrup hăng đôč đač, glaĭ soh hmâo mơ̆n. Bơni Ơi Adai pơtă pơthâo brơi, laih anŭn sang Ơi Adai tui anai, čang lĕ pô ƀơi lăng. Ta pơčeh hơdră, abih bang ta gŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ kơ Khua Yang laih dơ̆ng ta adoh Haleluya. Laih dơ̆ng ding kơna ñu, pô pơtô, ama wơ̆t kơ iâu laĭ pơčeh tuh tơlơi mơyun. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh sat gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh tơdih nanao. Amen. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Yua khăp ta biă mă. Bơni Ih Khua Yang, mơguah anai mơnit mông yom pơphan hiam klă Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt tŏng krah phung sang Ơi Adai Ih hmâo găn mơ̆ng tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, ơ Khua Yang. Mơnit mông anai rơkâo mơ̆n gơmơi či čih mông jơnum. Rơkâo Ih pô dŏ hơbĭt mơ̆n phung sang Ơi Adai Ih kiăng gơmơi nanao đaŏ kơjăp kơ Ih, nanao thâo hluh kơ Ih lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Kiăng gơmơi thâo krăn Ih jing Khua Yang Yêhôwa, Ih jing pran kơtang kơ ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Kâo bơni Ih mông anai. Kâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông jơnum ta giŏng laih. Kâo tơdah hrŏm ta pơklaih rơnŭk rơnua.